Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Сӕрмагондӕй сӕргълӕууӕджы къухӕй Сергей Меняйло республикӕйы ӕрыгон цӕрджытӕн радта бӕстӕйы сӕрмагонд документ гражданины паспорт. Мадзалы тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы акцитӕ бакодтой республикӕйы бӕрнацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ныхас цыд республикӕйы хицауады ӕмбырды йӕ хатдзӕгты тыххӕй нӕ программӕйы. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕппӕтадӕмон фестиваль «Театральная весна». Адӕмон театралон къордтимӕ иумӕ дзы ацы аз фыццаг хатт бацархайдтой инклюзивон театртӕ дӕр. Хуыздӕртӕн радтой кады гӕххӕттытӕ, дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Алагиры районы территориалон ирвӕзынгӕнӕн системӕйы кусджытӕн ӕмӕ сӕ разамындӕн снысан кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты фӕтк. Ахӕм мадзал расидын бахъуыд донгуырӕн Лабӕгом хохы фахсӕй ӕрцӕугӕйӕ дурызмӕсты бын кӕй фӕцис, уый тыххӕй. Хабар тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты разамынды пресс-службӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй донгуырӕнӕй пайдагӕнӕн нал ис, дурӕй ныппырх кодта. Буронмӕ нуазыны дон нал цӕуы. Алагиры районы коммуналон куыстуӕттӕй иу йӕхимӕ райста адӕмӕн дон ласыны хъуыддаг. Уӕрӕсейы боны размӕ Сергей Меняйло паддзахадон хӕрзиуджытӕ радта алы къабазы чи фесгуыхт республикӕйы адӕм 17 цӕрӕгӕн. Хӕрзиуджыты хсӕн уыдысты, зӕгъӕм, Пироговы номыл орден ӕмӕ президенты номӕй арфӕйы фыстӕг. Республикӕйы разамонӕг фӕбузныг, ӕрхъуыдыйы аккаг чи фӕци, уыдонӕй. Арфӕ сын ракодта сӕ дӕсныдзинад ӕмӕ сгуыхтыты фӕдыл. Йӕ зӕрдӕ сын загъта ног ӕнтыстытӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕ фыдыуӕзӕгӕн кад кӕнынц суанг дард рӕтты дӕр. Рад тому, да, что имею честь вручить вам государственную награду по поручению президента Российской Федерации. Я уверен, что это не последние награды, которые будут получать наши с вами жители. У нас достойные люди, которые достойно представляют нашу маленькую родину во всех регионах Российской Федерации. Последние 12 лет я работаю в архивной службе. Когда я пришла в эту службу, ну, я совершенно не представляла себе, что это такое. А на самом деле это история, которая показывает нам, как нужно жить дальше, чтобы, оглянувшись назад, не было грустно, чтобы знать, что наши дети, наши внуки, они будут гордиться нами. Нам нужно сохранить эту историю. Уымӕй уӕлдай ма абон Сергей Меняйло республикӕйы ӕрыгон цӕрджыты дӕр фӕнысан кодта. Кадджын уавӕры сын радта сӕйраг документ Уӕрӕсейы Федерацийы гражданины паспорт. Регионы разамонӕджы къухӕй йӕ райстой 24 чызг ӕмӕ лӕппуйы. Уыдоны ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой ахуырад, спорт, сфӕлдыстад ӕмӕ ӕхсӕнадон архайды. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй егъау бӕстӕйы гражданин уӕвын фӕсивӕдӕн хъуамӕ уа кады хос. Премьер Дзанайты Барисы разамындӕй Дзӕуджыхъӕуы уыд республикӕйы хицауады ӕмбырд. Ныхас цыд регионы социалон-экономикон райрӕзтыл, фӕсивӕдон политикӕйыл, цӕрджытӕн ӕххуысы мадзӕлттыл ӕмӕ ног объектты арӕзтадыл. Хицауады уӕнгтӕ фӕнысан кодтой, кадрты фарстатӕ дӕр. Афтӕ Хъуысаты Зӕлинӕйы снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕгӕй. Габеты Вадим та сси республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг. Тарифты регионалон службӕйы разамонӕджы хӕдивӕгӕй ногӕй нысангонд ӕрцыд Бадойты Сослан. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы уавӕрыл дӕр. Йӕ акциты 100% йын федералонӕй радтой республикон исбонадмӕ. Хицауады сӕрдар дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта киностудийы райрӕзтыл планыл бӕстонӕй бакусын. Много лет этот вопрос был открытым, много предпринималось различных решений, но мы знаем, что состоялся указ президента Российской Федерации о передаче Северокавказской киностудии в ведение нашей республики. Поэтому необходимо сегодня подготовить правильный, грамотный план, значит, реализации и восстановления нашей киностудии. Ӕмбырды рӕстӕг ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Бӕззаты Аслан республикӕйы исбонадмӕ радта культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объект. Ныхас цӕуы Яшин ӕмӕ Титовы уынгты тигъыл, зӕронд сисыл, у нудӕсӕм ӕнусы амад. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой социалон ӕмӕ коммуналон объектты арӕзтадыл дӕр. Экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, Хӕстӕгдӕр ӕртӕ азы дӕргъы хъӕуты дондзӕуӕн системӕты проектон-хыгъдон гӕххӕттытӕ скӕнынӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай социалон объектты арӕзтадӕн дӕр. У нас будут возводиться новые объекты социального значения, это новые школы, спортивные объекты, будут обновляться коммунальные сети, поэтому нам необходимо уделять этому больше внимания для того, чтобы на территории республики качество жизни было намного лучше. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы ӕрныхас кодтой нӕ бӕстӕйы ахадындзинады тыххӕй дунейы. Сӕйраг темӕтӕй иу Уӕрӕсейы граждайнаг ӕхсӕнад ӕппыныдзух ивгӕ дунейы. Ӕмбырды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног уавӕрты ног райрӕзты гӕнӕнтӕ ис. Ныхас ма цыд санкциты, стӕй мӕнг хъусынгӕнинӕгты тыххӕй интернеты тыгъдад ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг темӕтыл дӕр. Мадзалы архайджытӕ дӕр сӕ хъуыдытӕ загътой ӕппӕт темӕты фӕдыл. Я думаю, что вот те вопросы, которые мы сегодня обсудили на заседании нашего круглого стола, а мы проводим его именно в канун празднования этого великого праздника, они как раз и настроены были обсудить роль России в стремительно меняющемся мире. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты дыууын дыккӕгӕм рӕвдауӕндоны Уӕрӕсейы боны фӕдыл уыд бӕрӕгбоны мадзал. Фыццаджыдӕр бӕрзонд систой Уӕрӕсе ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тырысатӕ. Азӕлыдысты гимнтӕ, уый фӕстӕ фӕсивӕд сӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Сӕ хъомылгӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон программӕ дӕр. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны патриотон акци саразынц ӕппыныдзух, ахӕм хуызы сабитӕм гуырын кӕнынц сӕ бӕстӕмӕ уарзондзинад. Сегодня мы будем отмечать День России. Танцевать, петь и стихи рассказывать. Мне в садике очень нравится. День России – это один из самых молодых государственных праздников. Этот день олицетворяет единение и общую ответственность россиян за настоящее и будущее нашей страны. В нашем ДОУ ведется систематическая работа по нравственно-патриотическому воспитанию. Именно в дошкольном возрасте закладываются основы патриотического воспитания. Таможнӕйы бӕрнон куыстимӕ базонгӕ кодтой журналистикӕйы факультеты студентты. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы сын сарӕзтой экскурси, равдыстой сын нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, нӕ сын басусӕг кодтой сӕ архайды лыстӕг хъуыддӕгтӕ дӕр. Уыдон сын стыр ӕххуыс вӕййынц уагхӕлдтытӕ раиртасынӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Задача нашего сотрудника, сотрудника погранслужбы, обнаружить посторонние вложения, вот, а также изделия, которые запрещены к перемещению через государственную границу. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ ацы лекци журналистикӕйы факультеты студенттӕ сӕ цымыдисагдӕр у, уӕд нӕ фӕрӕдийдзыстӕм. Рӕстӕгмӕ систы таможнӕйы службӕйы кусджытӕ. Базонгӕ сӕ кодтой сгарӕн мадзӕлтты фӕткимӕ. Фӕсивӕд сӕ цӕст дардтой алцӕмӕ дӕр, кусӕнгӕрзтӕм, куыстимӕ баст цаутӕм. Камилла Бурдоли ацы экскурсимӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ каст, уымӕ гӕсгӕ тынг зӕрдӕрайгӕйӕ сгары ацы ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ дӕсныйады ӕрфытӕ. Много нового я узнала даже об истории вот этого таможенного пункта. Понравилось мне, если честно, какие бывают оригинальные способы перемещения контрабанды. Это достаточно было интересно. Также некие тонкости работы сотрудников таможенного пункта. Таможнӕйы инспектортӕ сӕ фӕлтӕрддзинады фӕрцы раиртасынц уагхалджыты, арӕнты сӕрты нӕ бауадзынц ӕнӕзакъон ласинӕгтӕ. Куысты рӕстӕг сыл бирӕ цымыдисаг цаутӕ ӕрцӕуы, фылдӕр хатт сын феххуыс вӕййы сӕ интуици. Один из примеров перемещения домашнего вина – это бензобак. вот, грузовой машины. Вот, и прямо в бензобак после небольшой тепловой обработки залито порядка 300 литров вина. 300 литров вина шли для определенного ресторана. Вино выдало себя наличием небольшого красного пояска на крышке бензобака. Вот. Несмотря на то, что бензобак весь был пыльный, но наличие вот такого легкого красного пояска вокруг крышки, вот, смешанного с пылью, оно дало возможность инспектору сделать предположение, что в баке находится ну никак не бензин. Сӕ куысты пайда кӕнынц нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Сӕрмагонд гарз иу минутмӕ сбӕлвырд кӕны ювелирон дзаумайы апп. Инспектортӕ фӕсивӕдӕн бынаты равдыстой, кусӕнгарзӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Содержание меди 25%, цинк 5%, серебро 10%, золото 58,8%. Да, так что ваши изделия полностью соответствуют сертификату. Се ргом аздӕхтой цыппӕркъахыг инспектортӕм дӕр. Ам алы куыдзыл дӕр ӕвӕрд ис сӕрмагонд хӕстӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы куыдз уайтагъд сбӕрӕг кӕны наркотиктӕ ӕмӕ тамако. Цымыдисаг сты, Уӕллаг Ларсы цы историон объекттӕ ис, уыдон дӕр. Суинаг журналисттӕ хуымӕтӕджы не систы ацы уадзӕн пункты уазджытӕ. Таможнӕйы службӕйы куыст у зын. Ахсджиаг у афойнадыл раст хъусынгӕнинӕгтӕй спайда кӕнын. Мадзал Цӕгат Кавказы таможнӕйы службӕйы 30 азы юбилеймӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕртты. Музыкӕ сӕ бангом кодта. Афтӕ зӕгъӕн ис Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы рауагъдонтӕ симфонион оркестримӕ филармонийы сценӕйыл цы концерты бацархайдтой, уымӕй. Радон аивадон мадзалы фӕлгӕты колледжы рауагъдонтӕ адӕмы размӕ рахастой сӕ бирӕ бакуысты бӕркӕдтӕ. Ацы равдыстмӕ биноныгӕй фӕцӕттӕ кӕнынц. Куыд ацыд концерт ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта аивадуарзджытӕм, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Филармонийы залы ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы рауагъдонтӕн симфонион оркестримӕ сценӕйыл иумӕ уӕвын уӕлдай кад у. Уыдонӕй алчидӕр биноныгӕй цӕттӕ кодта концертмӕ. Карина Волкова сабийӕ фӕстӕмӕ зары. Хъӕддыхӕй йӕ зыдта, профилон факультеты кӕй ахуыр кӕндзӕн, уый. Йӕхи 10 аз цӕттӕ кодта. В целом я мечтаю дальше учиться, закончить консерваторию и так далее. А там уже как получится, либо театр, либо филармония. Очень комфортно с этим оркестром. Дирижерӕй бирӕ аразгӕ у. Уый разамынд дӕтты оркестрӕн. Йӕ фӕрцы музыканттӕ нотӕтӕм гӕсгӕ нывӕндынц иумӕйаг мелоди, уӕдӕ ритм дӕр дӕтты дирижер. Рауагъдонтӕ филармонийы сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад фыццаг хатт не вдисынц. Сӕйраг дирижер Гукаты Зауырбеджы хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттимӕ куыстӕй йӕ зӕрдӕ райы. Эти концерты, они для того и затевают, чтобы дети получили первый опыт выхода на большую сцену в максимально таких теплых домашних обстоятельствах. Это тоже важно. Дети не боялись сцены, а наоборот хотели туда попасть еще раз. Рауагъдонтӕй къаддӕр нӕ тыхсынц сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уыдон афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты зонгӕ кодтой аивӕдты дунеимӕ. Ныр сын сӕ бирӕ бакуысты бӕркӕдтӕ адӕмы размӕ рахастой. Уӕвгӕ сын сӕ студенттӕ ацы рӕстӕгмӕ систы адджын раст хи хъӕбулау. Сӕ иумӕйаг куысты сӕйраг хъуыды равзӕрст дӕсныйад уарзын ӕмӕ йын цӕсгомджынӕй лӕггад кӕнын. Мечтают быть солистами, и мы их учим этому. И для них это очень важно. Вот она выйдет сегодня, она вот как я запомнит первое свое выступление. Причем симфоническим оркестром. Это очень почетно. Музыкӕ сӕ бангом кодта. Ныр сӕ кӕд хъысмӕт алыхуызон аивадон фӕндӕгтыл акӕндзӕн, уӕддӕр музыкӕмӕ уарзондзинад цӕрдзӕн сӕ зӕрдӕты. Гӕззаты Зӕринӕ, Отараты Зоя, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕртты. Театральная весна, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон фестивалӕн скодтой хатдзӕгтӕ Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ архайджытӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон театртӕ ӕмӕ хӕдахуыр къордтӕ. Мадзал расидтысты республикӕйы театралон архайджыты цӕдис. Фестивалы сӕйраг нысан традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ театрты ӕмархайд фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Ӕрвылаз рӕзы мадзалы архайджыты нымӕц. Ацы аз фестивалы фыццаг хатт архайдтой инклюзивон театрты къордтӕ. Жюрийы уӕнгтӕ федтой се ппӕт номертӕ дӕр, хуыздӕртӕн аргъ скодтой уӕлахиздзауты, схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ, дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Абон нӕ ӕхсӕзӕм фестивалӕн кӕнӕм кӕронбӕттӕн. Мӕнӕ йӕхӕдӕг уынут ӕрбацыдысты хъӕутӕй хиппӕрисадон театртӕ. Фӕлӕ ма уыдонӕй уӕлдай мах ацы аз саккаг кӕндзыстӕм нӕ кӕстӕртӕн сывӕллӕтты театр, инклюзивон театр. Инклюзивон театр мах йеддӕмӕ ӕндӕр ничи кӕны. Ну, чи зоны ма кӕмдӕр кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ мах съезды куы уыдыстӕм, уӕд ӕй тынг радзырдтой Ирыстоны ахӕм ахӕм театралон деятелей ӕмӕ архайынц ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц инклюзивон театртӕн. Уыдон та уыдонмӕ бакӕсын уый у йӕхӕдӕг зӕрдӕрухс. Уыдон цы зӕрдӕрухсӕй цӕуынц, уыдон сӕ сӕ фӕлтӕрдӕй цӕуынц, уымӕ бакӕсын хъӕуы. Мир детям, зӕгъгӕ, аивадон гимнастикӕйы турнир ацыд Горӕтгӕрон районы. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой Цӕгат Ирыстоны Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Донецкы минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 300 спортсмены. Ерыстӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Рог ӕмӕ цӕрдӕг сӕ алы фӕзылд дӕр, уӕлахизмӕ фӕндаг та зын ӕмӕ дӕргъвӕтин. Гимнастикӕйы мидтыхстӕн бынат нӕй. Ӕрмӕст зындзинӕдты сӕрты хизгӕйӕ къухы бафтдзӕн егъау ӕнтыстытӕ. Аивадон гимнастикӕйӕ Горӕтгӕрон районы ерысты сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисынц 300 спортсменкӕйы. Се хсӕн республикӕйы Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Донецкы минӕвӕрттӕ. У нас много перспективных девочек, конечно. Ну, я думаю, что со временем, после того, как они участвуют в таких соревнованиях, будет э, результат повышаться каждый раз. Все соревнования, все турниры, всех детей сплачивают, конечно, они дружат между собой, несмотря на то, что живут в разных городах. Спортсменкӕтӕ ацы ерыстӕ ӕнӕмӕнг бадардзысты сӕ зӕрдыл. Турнир кадджын уавӕры байгом кодтой, чызджытӕ та бацӕттӕ кодтой алыхуызон аивадон равдыстытӕ. Уый фӕстӕ спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы хъомылгӕнинӕгтӕн снысан кодтой спорты дӕснымӕ кандидатты нӕмттӕ. Егъау ӕнтыстытӕм тырнынц, ацы спорты йӕхи нырма ӕрӕджы фӕлварын чи райдыдта, уыдон дӕр. Гимнастикӕ сӕ царды ахсы ахсджиаг бынат. Я лежала в больнице, и со мной рядом была девочка. У девочка была мастер спорта, и она мне помогала сделать шпагат, мостики, планше, всякое такое. И я после этого начала заниматься. Я очень сильно люблю ходить на гимнастику и не пропускаю ни одной тренировки. Турнир цӕуы ныр ӕхсӕзӕм хатт. Ацы аз ӕй сбастой сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонимӕ. Ерысты архайынц Донецкӕй гимнасткӕтӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ дард ран сӕ арӕхстдзинад ӕвдисын ӕнцон нӕу. Ӕххуыс сын кӕны ацы спортмӕ уарзондзинад ӕмӕ ног хӕлӕрттӕй ныфс. В новом городе, конечно, сложнее выступать. Э, с девочками э, из республики мы подружились с некоторыми. Соревнования вообще, в принципе, хорошие. Красиво украсили зал. Настроение хорошее, переживаем чуть-чуть. А так нормально. Уӕлахиздзауты сыгъдӕгзӕрдӕ циндзинад ӕмӕ мидбылхудт у тренертӕ ӕмӕ ныййарджыты егъаудӕр хӕрзиуӕг. Бирӕ архайджытӕн ерыстӕ систы ацы сезоны фӕстаг. Дарддӕр сӕрдыгон каникултӕ. Сентябры та тренировкӕтӕ ӕмӕ ног ерыстӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.